Burung emu adalah burung terbesar kedua setelah burung unta. Burung emu dewasa dapat tumbuh hingga sekitar 2 meter dan beratnya bisa mencapai sekitar 45 kg. Burung emu sebagian besar hidup di Australia. Burung emu adalah vegetarian atau herbivora. Mereka suka memakan biji-bijian, buah-buahan, dan bunga. Sama seperti burung unta, burung raksasa ini tidak bisa terbang karena ukuran sayapnya yang kecil. Emu dewasa dapat berlari dengan kecepatan 50 km per jam.